Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 24 tarík Okthubor, 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Bormar insáni hókor hálotor uore hóboror ijlas Mis Yanghee Lee adde Mistar Marzukir. Elakar am Ruáingga ókkolore hóirani gorér adikar adde hóraf maincé. Militari ókkole dára bodoilto nosaádde hían buzá zar hoiyé Aung San Suu Kyi. Bidecór hóboror surki. Larái bon hámicalla hoi Turkir uore lagailde pabondi tuli félaiyé Amerikaye. Hóboror húlasa. Bormar Aung San Suu Kyi adde militari ókkole mili Uttor Arkanot sai siti jenosaid goijjé dé híin duniyair muúntu sóbut loi uddúa zahér óibar dhoóñre Bormar insáni hókor hálotore saásita goríbar babote UN ottú mutayen goijjé dé Mis Yanghee Lee r uore Bormar hókumote noóiya elzam ókkol lagai Mis Yanghee Lee re aijja foijjonto Bormar hókumote decót goilto noder. Bormar militari ókkole Arkanor am Ruáingga ókkolore jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarái diyé dé híinor hákikot tahakik gorí hosúrbon ókkolore bisaror tole aníbolla duniyair mocora loi Arkanot hákikot ki óiye dé híinore tahakik goríbolla UN Human Rights Council ottú fact finding mission uggúa banai dil. Ze mission uare yó Bormaye nomaner hoi hítarare Arkanot zai hálot saásita goríbolla Bormar hókumote ejazot node. Bormar hókumote Arkanot ódor baáre insáni hók maçi goijjé dé híin dec bideci mahér ókkole tarár nizor suke dekíbo buli Bormar hókumote dec bideci mahér ókkolore Arkanot zaito nodi jenosaid goijjé dé híinore gúri rakíbolla sailé yó Bormar hókumote Arkanot hoddúr zulúm goijjé dé híin duniyair muúntu zahér óiye. Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore goijjé dé zulúmore tahakik goríbolla UN Human Rights Council ottú banai dil dé fact finding mission or zimmadar adde Bormar babote UN or hás nomainda Mis Yanghee Lee ye soledde háftar cúrut General Assembly r komitit riport pec gorí baade gelde hailla New York ot General Assembly r hólot fact finding mission or zimmadar Mistar Marzuki adde Mis Yanghee Lee ye hóboror ijlas uggúa goijjé. Ze mojlisot Mis Yanghee Lee ye hoiyé dé Bormar hókumote Arkanor Ruáingga ókkolore ódor baáre insáni hók maçi gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarái diyé dé hítarare wafes loibolla Bormar hókumotottú zeddúr ham gorá foittó héddúr ham nogorí Ruáingga ókkol wafes loiyum hoi duniyaire fúnadde hían loi mamela hál ói nuaibó dé adde Ruáingga ókkolore insáni hók maçi goijjé dé híinor bisar goríbolla Bormare ICC t háwala gorí dibolla UN Security Council ore aros goijjé. Híyar baade fact finding mission or zimmadar Mistar Marzuki ye hoiyé dé Bormar hókumote Arkanot ódor baáre insáni hók maçi goijjé dé híinor hámaka bisar ówa foribó buli hoiyé. Híyar ek din age General Assembly r komitit riport pec goijjíl dé híbat hoil dé Uttor Arkanot Ruáingga ókkol baki asé dé híin ehóno Bormar hókumotor jenosaidor hótarar tole asé buli UN fact finding mission or zimmadare hoil. Bormar hókumote Arkanot jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí félai, lak lak Ruáingga ókkolore bolazuri Bangladec fargarái di dukkót zindigi gorá badde híin baade yó túramúra e foijjonto Uttor Arkanot Ruáingga ókkol asé dé hítarare elakar hókumotor zimmadar adde ar hodún hóraf maincé zulúm gorát asé buli Busidongottú hoiyé. Gañottú Ruáingga ókkol thoónot hame zade hítarare age BGB adde fulise tíagarai noya elzam ókkol lagai thiañ gunári lor buli hoiyé. Zodi thiañ di nofaré dóile misá elzam di ziyól dibar dóñk lagai thiañ lodde buli hoiyé. Farar kessú hóraf maincé goru sól ókkol sur gorí loizai militherire gosái di girose goru sól hín wafes loito zailé thiañ gunári lor buli hoiyé. Gelde 15 tarikká Busidongor Teregundham farar Liyakot Alir fuar sówa goru sóredde híntu hé farar Dil Muhammodor fuaye nodeké fen gorí loizai Tominchong farat asé dé 352 nombor militeri therongor 2 nombor zimmadarore gosái diyé. Héndilla gelde 16 tarikor dino arekzonor aró sówa goru nodeké fen gorí loizai militerir átot gosái dil. Gorur giros ókkol therongot gorulla giyé dé ottót therongor 2 nombor zimmadare tuáñra Bangali ókkolottu eçé goru sól ya sombotti rakíbar honó ejazot nái. Sirif decóitta ókkolottu ejazot asé dé buli hoi tuáñra Bangali ókkole Bormat honó kessúr giros kúalai nofaribá buli hoi bout dhóilla naforoti hotá ókkol hoiyé dé híinore Busidongottu RTt hoiyé. Híyar baade gorur giros ókkolottu nizor gorugín wafes aníbaccót lak lak thiañ gunári di wafes aná foijjé buli hoiyé. Fura Bormat Borma noóde koum ókkolore Aung San Suu Kyir hókumot adde militeri ókkole zulum gorédde adde insáni hók maçi gorédde híinore decór state councillor Aung San Suu Kyiye noruki ulda militeri ókkolore dec bidecí safottu basadde híanolla dec bidecí somac loiyódda Bormar barkule asé dé Bormar alok alok koum ókkole Aung San Suu Kyir hélaf horotal ókkol gorér. Héndilla yar bútore Aung San Suu Kyi Japanot giyé dé héçe yó Japanot asé dé Bormar Mog ókkole Aung San Suu Kyir hélaf horotal goijjé. Aung San Suu Kyi Japanot giyé dé héçe gelda hailla Nikkei Asian channelottu interview goijjé dé híbat hoiyé dé, Bormat furafuri dimokrasi aníbolla Bormat ehón asé dé dostur híba bodolonor bicí zoruri óiye buli hoiyé. Lekin dostur híbar bútottu kessú dara bodolibolla NLD ye kucíc gorédde híanot militeri ókkole bilkúl sáñt nodedde hían dahá zar buli yó hoiyé. 2020-r búthor age dosturottu dara kessú bodolibolla NLD-r hókumote parliamentot kucíc gorédde híinot bout dhóilla muckilator mukabela gorá forer buli yó Aung San Suu Kyiye interviewt hoiyé. Bidecór hóbor. Siriyat Turkir border loi safe zone banaibar babote Turkiye yar bútore operation cúru goijjé dé híba safe zoneottu YPG-r force ókkolore tuli loi zaibolla Amerikaye modot goríbo hoi toittalla Siriyat operation sola Turkiye tíagarai félai. Turkir militeri ókkole Kurdish force ókkolore borderottu niyolai dibar operation cúru goijjé dé híanolla Amerikaye Turkir uore pabondi lagai. Siriyat operation nosolaibar babote Turki adde Amerikar mazé agreement goijjé dé híba hámicalla tákibo buli Turkir héçahottu hoi baade Amerikaye Turkir uore lagaiyé dé pabondi wafes tuli félaiye buli gelda hailla Amerikar president Donald Trump e elan goijjé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Bormar insáni hókor hálotor uore hóboror ijlas Miss Yanghee Lee adde Mister Marzukir. Elakar am Ruáingga ókkolore hóirani gorér adikar adde hóraf maincé. Militeri ókkole dara bodoilto nosaádde hían buzá zar hoiyé Aung San Suu Kyi. Larái bon hámicalla hoi Turkir uore lagail dé pabondi tuli félaiye Amerikaye. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision soóya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.